Pamiarsa, panglestari seni klasik muatang selah tur ruang berkreativitas sane sayan becik mangda sida nyansan lestari kesenian Baline. Ring pamargin puniki, uratian pamimpin Bali ring galah pungkuran majanten dahat kabuatang. Angga seni saking Banjar Pekandelan, Desa Batuan, Sukawati, Gianyar, I Nyoman Swida maosang, kawentenan seni klasik sakadi genggong patut kalestariang, mangdane setata ajeg kantos ring galah pungkuran. Punika mawinan angga seni klasik mangda kasiagayang selah tur genah anggen nglimbakang kreasi makasenian. Asapunika taler Swida, sane pinaka pendiri Sanggar Tabuh Genggong Kutus, setata mautsaha mangda seni genggong kantun lestari kantos ring galah pungkuran, jaman ka jaman. Panggung untuk memperkenalkan keberadaan instrumen niki yang ada di Bali, pamekas niki, ke dunia yang lebih luas, satu Bali maupun nasional maupun internasional. Kadi rasa yen ten mula ker nak rungu bisa mula ten nawang ya. Kenal pun apa yang mungkin dia nggak tahu apa itu genggong. Mungkin upaya yang terpenting bagaimana cara kami selaku pelaku seni tidak bisa lepas dari yang namanya kerjasama sinergi dari instansi terkait. Mungkin niki yang membidangi ring seni budaya, mungkin ring daerah maupun di provinsi, di pemerintahan itu memberikanlah kesempatan kepada kami untuk memperkenalkan, melestarikan. Karena tiang punya, kalau menurut tiang sendiri, keajegan salah satu kesenian yang kita gelut ini kok yang terpenting generasi, bukan eksistensi selama dari salah seorang seniman itu hanya nika mantan pelakunya sampai kurun waktu 25 tahun sampai 30 tahun, bagi tiang nika wau eksistensi. Belum ajeg. Mangkin yang wenten seniman lima, setiap seniman bisa menelurkan generasinya 10, kan sangat luar biasa. Harapan Sanggar Inucap dane nyokong para yowanane mangda sida waged malalianan genggong sapisanan ngaryanin instrumennyane. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.